Salve família, ki nhas manu punga MC Pika dos Pika. Antes de começar vídeo, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like para subir atenção no YouTube, família. Família, sima bu sabe, Pika dos Pika sta li na obra, dentro da obra, sta ta da dele. Sima bu sabe, nós é sem filtro, nós sabe das opinião sobre live que tranca folha faze, ta acusa se empresário, você entende? Se ex-empresário, gajo já mama, já ramama, já compra carro, já compra moto, só ta fazer prédio, família. Tranka fulha ka ten prédiu, ka ten nada. Pur isu ki N fla nhos, senpri Davis mama má ki tranka fulha. Xa N ka fla nómi pamodi tudu ken sabe flanu flanu é kenha. Nton, matxikadu dja mama, dja ramama, gósi kre tranka, tranka fulha na pé. Nton, gaju kre kontinua ta mama, família. Komu tranka fulha ka ten skóla txeu, ka ten ideias txeu, gaju kume, farta. Gosi li ka sa kre ka sa kume mas kre tranka tranka fulha na pe pa gajo ka kume mano pa ka kume kre kume so el mano abo é mau tanbe nha mano dexa puto vive mano mano nhos tive un relason ton ben sima di pai pa fidju nho tudu entrevista nhos ta baba nhos ta kel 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 otu mo ta konselhaba el kel kel otu gosi li bu sa ten ten pol pa baxu ki gajo sta frustradu di kabesa sta loku pa kusa ki sta familia na mundu oji en dia li. Pa má bo dja gen sosiadu djuntu un óra kusa ka ta da sertu. Pa un ta kre sai pa kel otu ladu, kel otu ka ta kre, ta kre kume so el. Má txi karu dja sta riku, tranka fula dja sta pobri, tranka fula kre da otus pé na vida pa konsigi algu na vida, broda kre kaba ku el. Bu ntende? Odja un kuza li, abo David sa ta kume na pratu ke sa ta kume na pratu ke kume? Você entende un kuza? E panha joven sen maturidadi nenhun, sen un kunhesimentu nenhun, e kume, bebe na kusta broda, viaja na kusta broda, mama, ramama, tresmama, ordinha baka ti seka, kantu seka, fulha. Você entende? Gosi li, ki tranka fulha ten ke faminha la, ki kuazi kaba. E kre tonda korkoti pe kume so. Mo bo tranga folha ten familia tanbe mo. Mos na modi nha genti na mundu tanbe. Bo kre kume so bo dexa rapazinhu kume tanbe mano. E ke kusa ki nta fla nho. Rapas o ki nho ta sina kontratu ku algun produtor ku algun kuza nho djobe kuse ki nho sta nel pamodi empresários ta kume so es. Imajina tranga folha fla mi da gaju karu mi da gaju mota tudu pa poi na skola mi da gaju txon. Abo tranka fulha nada ka fika kol. Verdadi, verdadi tranka fulha nada ka fika kol. Si gaju fazi tudu keli, aundi ki tranka fulha fazi? Abo tranka fulha kanta atoa, subi palku atoa, e tudu pa bolsu di empresáriu. Nha jinti! Sempri tudu algen ta flaba ma broda ta kume tranka fulha dinheru. E verdadi, e kumesa ta parsi. Verdadi é kumesa ta parse, tranka fulha sta frustradu pamodi dja kanta ti, el fla ma é so li, dja kanta ti li si sin dja kansa, el fika sen nada. Ki mama é inprezariu, ki mama, se ba dja flaba, se ba dja flaba kantu ki el ba Merka ki toma kel 1000 kontu me broda, ki toma kel 1000 kontu me broda. Tranka fulha bo tanbe na amor di tranka fulha. Bo dexa broda toma tudu, tudu. Gosi li, atxa algen pa apoiau, pa da otu mural, pa ben otu xansi, broda ka trankau na pe, fla ma se ka era, no broda, ko ben fla ma se ka era bo no, abo bu bai ba ba mama so mama, bo mama ta tranka fulha mas ki tranka fulha pa mama, abo gordinha tranka fulha ti seka, kantu ki leti sa ta seka na ultimu gota. Bu dexa bebe atora, bu sa intende? Gosi li, gosi bu sa ta ben ataka-l, mo ta ben dinunsia-l, mo tene kel-li, mo tene kel-la, ki broda sta frustradu, dizanimadu. Manu, xa non papu retu li, nha manu. Mi fora bu konxe-m, N konxe-u, foda, nha manu. Bu ka tra nada, mi ka tra nada, nha manu. Mi ta fala realidadi, sen filtru na kaza. Nton, manu, abo djo kume, djo rikisi na kusta di broda, na kusta umildadi di broda, ki broda ka ta ntende nada di matimátika, ka ta ntende nada di dinheru, ba ta ntende un kusa. Djo kume nho sta riku Dexa putu vive Ku kel poku ki tene Ku kel poku di fama ki tene Dexa broda vive Tranka fulha Abo tanbe foi un poku buru Pamodi Ora ki bu ka sabe di tantus kuza Bu ten ki ta txoma algun algen di otu ladu pa tenta splikau Pa splikau Pa tenta dau otu vizon Pamodi Na mundu di múzika enprezarial é tudu suju Pamodi senpri pesoas ta suga kunpanheru Manu dja suga tranka fulha ti ki seka Empresário toma tudo Nha genti, verdade dja ben a tona Sempre ta faladu ma broda ta kume tranka fulha dinheru Broda kada vez sa ta rikisiba na kusa tranka fulha Imajina, tranka fulha pa si ben fazedu un apanhadu di si. 2 anu di susesu, Tranka Fulha faze más di 20 mil kontu ku show, ku publisidadi, ku tudu, ku youtube, ku spotify, faze lot of money. Tranka Fulha nada ka ten, kuzê ki Tranka Fulha faze ku tudu dinheru? Brother dja kunpra txon, dja kunpra karu, dja invisti na inpresa, Tranka Fulha sta falidu, fogu pá! Inda kre brinka gaju ku pisikolójiku. Ba ta odja ma gaju é ka nada sen el. La ki el sa ta mexe ku brother na pisikolójiku i brother ten gana di bai di prédiu. Ba ta odja un kusa, nha genti, nha genti, oki pungu ta papia, nha fla pungu ten razon. Ami N ta fla klaru, jovem ki nhos ta kumesa na múzika, nhos kumesa dretu. Nhos sabe undi ki nhos ta pô pé. Ken ki ta bai pa ba djuda nhos na komésu de ô ki nhos ta kumesa ku fama, ka sa ta ba djuda nhos, nau. Sa ta ba mama kel poku ki nhos ta ba ganha pa kume el. Pamodi nhos sa ten gana fase susésu, gana kanta, gana faze kel-li, faze kel-la. Enprezáriu sa ta ruma mala, sa ta ruma dinheru, sa ta ruma dinheru. Óra ki nhos ta ben da kónta, dja é tardi, nhos ka ten nada más. Es dja sta fartu, riku. Podri nhos falidu. Imajina, Tranka Fulha gosi li dja atxa otus pisoas ki sa ta djuda-l, ki kre da-l suporti, ki kre labanta-l se karera otra bes, i gaju ka kre dexa, sa fla ma se ka era el, e ka era nada. Abos tanbe se ka era Tranka Fulha, bo e ka era nada tanbe, bu ka kunpra karu, bu ka kunpra txon, bo atoi. Nhos, nhos djuda kunpanheru, nhos tudu dos men, nhos intende? Nhos djuda kunpanheru, nhos tudu dos. Ko dexa isu. Odja mano, odja isso, nhos tudo, nhos tudo, nhos djuda kunpanheru mano. Você entende? Tranka fulha é um jovem humilde, é um jovem ki ka ten skola txeu, ka ten konhisimentu sobri kondisons finanseru, ou ka ten kondisons, sabe kontrola-s dinheru, riseita ki ten stadu ta entra na se vida. I tranka fulha é un jovem ki foi enganadu, iludidu pa fama i pa tudu, sa intende? I pa si propriu empresáriu. Empresáriu ka ser lial ku tranka fulha diretamenti. Mi kila N sa ta fla nha opinion. Pamodi ku sa tranka fulha sa ta fla la ma gaju mama ramama i na ba ganha mas ki el. I ganha mé, i ganha mé, mi N ta odja pamodi tudu algen ta odja, tudu algen ka segu. Tranka Fulha é un jovem ki era oji en dia pa staba na otu puzison sosial, pamodi Tranka Fulha ganha dinheru realmenti, ka sta nun MCs gosi di ki ganha dinheru sima Tranka Fulha, pode ganha, Condizé pode ganha, sa ta ganha mas ki rapaz pa Condizé, un jovem ki uza kabesa, ki sabe organiza se kabesa i e faze se propi movie, bu sa intende? É isu ki ten stadu ta da-l otu power, ba ta txega sena, inton. Mano, konsiensializa bu odja nunde ki bu era, ka bu era mas. Empresários hoje em dia kre mama so mama. Ora ki karera kaba, ora ki dinheru ki nhos da bugs, e ta ben ku sérius di problema, sérius di akuzason i ta tenta po pa baxu. Kela é ka koretu, mano. Ka bu dexa isu, mano. Dexa brother em paz, dexa brother vive se vida. Dexa brother vive se vida. Djo mama kel ku ten di mama. Djo ordinha baka ti baka dja seka. Djo ordinha buru ti buru dja seka. Nton, vive nhos vida, faze bu séna, tranka fulha, konsiensializa pa tudu nova jerason ki sa ta faze múzika. Nhos toma kuidadu pamodi monti algen ki ten parse ô ki nhos faze susésu sa ben toma kel ki nhos di nhos, ok? Ô ki pungu sa ta fala, nhos obi, Pamodi oi tranka fulha li, enprezáriu kume moku. Fui!